Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 7 de Secret of Juice, por qué rompiste con la doctora Falada basados en el libro. ¿Estás mirando a Er? No me digas que ella también te gusta. Todos vamos a admirar a Er ahora. La conversación entre los dos amigos íntimos parece incapaz de desviar la mirada de la doctora falada de cierta imagen. Luego de terminar su presentación, el bello rostro sonríe ante los micrófonos del reportero. Vamos, espera, lada, ¿a dónde vas? Ni siquiera hemos tomado el café todavía. No obtienen respuesta porque dicha persona ya se está alejando rápidamente. Ahora solo quedan los dos amigos cercanos, mirándose confundidos por el humor de la doctora Angelical. Tan pronto como Earl terminó la entrevista, Lada se levantó y se fue. O vino al centro comercial a ver a la celebridad. Eso es una locura. Lada es dermatóloga y el hospital en el que trabaja es frecuentado por celebridades y cantantes. El doctor tancún no pudo evitar fruncir el ceño con curiosidad. Si la doctora Falada admiraba una celebridad o un cantante, ciertamente no es cierto, ya que muchos en la industria del entretenimiento utilizan los servicios del departamento de dermatología del hospital Sid King. Tal vez ella tenga un cariño especial por ella, pero el otro día Prend dijo que la hada parecía disgustada de ver a Ern. El misterio solo se profundiza cuando la historia que habían oído parece contradecir lo que vieron hoy. Si la doctora Falada no estuviera interesada, no la habría buscado tanto. Deja de hablar. ¿A dónde fue el hada? ¿Por qué camina tan rápido? Vino al centro comercial a encontrarse con nosotros o a ver algo más? Y parece que los que se preguntan los dos amigos cercanos tendrá respuesta cuando se pueda ver a la doctora Falada parada. Observando a un gran grupo de personas en las que inmediatamente se adivina que se encuentra una celebridad famosa, ya que hay tres o cuatro guardaespaldas vestidos de negro que ayudan a facilitar y evitar que los fanáticos se acerquen demasiado. Sin embargo, muchas veces, Sanitada sonríe a sus fans y extiende su mano suave para aceptar los regalos que los fans intentan darle a su actriz favorita. En este momento no es solo la doctora falada la que mira a la bella actriz, la actriz también hace un contacto visual con la persona que la ha estado observando antes, reduciendo el ritmo para hacer contacto visual el mayor tiempo posible, pero parece difícil cuando el número de fans aumenta, obligándola a caminar más rápido que antes. Tan pronto como escapa del círculo de fans y las puertas del ascensor se cierran, la actriz casi quiere volver, si no fuera por la mirada de su manager personal diciéndole lo que no debía hacer, sé que viste a la doctora falada y quieres acudir a ella. Susi, no puedes salir ahora, no está bien. No olvides que tenemos que prepararnos porque esta noche hay una fiesta de revistas. El horario que no puede rechazar hace que la actriz opte por quedarse quieta. Hoy comienza a sentirse disgustada porque sus decisiones no van como ella quiere. ¿Es esto lo que significa que muchas personas mayores de la industria o incluso infa hayan dicho que estar en la industria del entretenimiento era como renunciar a la mitad de su privacidad? Cuanto más famoso te vuelves, menos privacidad te queda. ¿No puedo no ir? No, este evento está confirmado. Tú mismo me dijiste que podías aceptar este trabajo. Y no olvides que has aparecido en la portada de esta revista muchas veces. Está bien, en la industria del entretenimiento, nadie se negra a entablar amistad con revistas, periódicos o diversas agencias de noticias para beneficio mutuo. Deje a un lado a la doctora falada por ahora. Tienes que hacer tu trabajo perfectamente. Susy no puede evitar mirar el rostro insatisfecho de la actriz bajo su cuidado. Ella entiende que Sanidad está actualmente preocupada, pero como hay trabajo por hacer, lo que debe hacer ahora es que la hermosa actriz vuelva a concentrarse. No puedo dejar a la doctora a un lado. Er, ella es importante para mí. No sabía que tú y la doctora falada solían salir. No sabía que te gustaban las mujeres. Susy pregunta lo que deseas saber desde cuando escuchó que las dos estaban hablando de un amante. Sí, la doctora y yo estábamos enamoradas. Fui yo quien rompió con ella antes de volver a Tailandia dice la actriz recordando una parte de su pasado que nunca olvidó, lo que la hace sonreír con tristeza ante el reflejo en el vidrio de la pared del ascensor. ¿Por qué rompiste con la doctora Falada? ¡Ting!